א גוטן מארגן, דינסטאג פרשת תולדות, ס'איז געווען א שפעטע נאכט נעכטן נאכט, ברוך השם, געארבעט עבודה אין בארא פארק, און ס'איז מיר אריינגעפאלן א זיסע ווארט, כ'וועל עס באלד זאגן, וואס כ'האב געזאגט נעכטן ביי די דאס, און היינט איז גע sponsored נאכאמאל ביי די יום השישי, ביי די דער וואס איז גע sponsored זעקס, מ'האלט שוין ביי די פיפטע היינט, ס'זאל זיין א זכות פאר אים, און אויך איז גע sponsored ביי. ביי וועמען איז גע sponsored געווארן פאר לעילוי נשמת ר' יענקעלע? אויך anonymous? Anonymous number 12. לעילוי נשמת דער הייליגער רבי יענקעלע פון פשעווארסק, זכותו יגן עלינו. רבי יעקב בן דוד יצחק, יא? איך געדענק נאך, איך בין אמאל געפארן אויף אנטווערפן מיט מיין חבר יענקי שנעק פון לאנדאן, און אונז האבן געוואלט אריינגיין צו רבי יענקעלע, ס'איז שוין געווען סוף ימיו, און פרייטאג צונאכטס זענען מיר געגאנגען און ער געדאווענט ער איז געווען אין א wheelchair, איז שוין געווען זייער שוואך, but ס'איז געקומען צו בואי בשלום האט מען אים אויפגעהויבן ער זאל טאנצן, און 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 מ'האט אים אונטערגעהאלטן אבער ער האט געטאנצן, וואס מ'מאכט ער האט געטאנצן, און ער האט געהאט עפעס א מורא'דיגע צורה, שוין געווען אלט דעמאלטס, אבער ער האט געהאט א מורא'דיגע צורה מיט די ווייסע פאות אזוי, צופרי האט מען געוואלט גיין דאווענען מיט אים, אבער ער איז שוין נישט אריינגעקומען אין בית מדרש, זענען מיר געגאנגען אין אנטווערפן, ווער ס'איז אמאל געווען אין אנטווערפן, די pipes, די piping אויף די הויז איז אינדרויסן פון די הויז, ס'איז צום בחורים, זיי האבן גענוצט די piping צו ארויפגעקראכן די צווייטע שטאק און צו אריינקראכן אין פענסטער, ווייל צו מ'געוואלט זיין מיטן רב, so ס'איז דאך געווען סאטמארע, so פארשטייסטו זיך, ניין נישט געווען קיין ענטפער, מ'קען נישט אריין, מ'קען נישט אריין, ס'איז דא pipes, ס'איז דא pipes, מה יעשה הבן, כ'מיין, ס'איז דא pipes, ס'איז דא א window, ס'קען נישט זיין אנדערש. זיי האבן זיך ארויפגעקראכן און צום אריינגעקראכן but אזא מין קריך וואס מ'געט א קריך אריין מ'פאלט אראפ אויפן floor אזוי מיט די קריך אריין ברוקלום כ'האב נישט געוואוסט ווי ווי נידעריג ווי הויך די פענסטער איז און זיי געבן א פאל אראפ אין front פון רבי יענקעלע boom אבער עס האט מיר זייער הנאה געהאט וואס זיי האבן געווען דארט דאווענען ס'איז געווען אפשר צען צוועלף מענטשן plus אונז און איך מיט אים און זיי האבן געזיצן דארט און מיטגעהאלטן די דאווענען נאכן דאווענען האט מען געגעבן א קידוש האבן מיר באקומען א שטיקל cake אויכעט, האב איך געהאט א זכיה דעמאלטס האב איך אים געטראפן איינציגסטע מאל, אבער מעשות געדענק איך נאך דעמאלטס, אסאך מאל זאגט מען צדיקים נאכדעם וואס זיי נאכדעם וואס זיי גייען אוועק הייבט מען פארציילן מעשות אויף זיי, מ'האט שוין דעמאלטס געזאגט מורא'דיגע מעשות אויף אים, so זכותו יגן עלינו היינט איז זיין יארצייט, און בזכותו היינט איז לערנען זיין זכות פון דעם צדיק און זכות פאר די איד וואס האט אים מנדב געווען. און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן, אסאך feedback, שכוח יעדער איינער, מענטשן געבן מיך אן א, כ'וויל נישט זיין repetitive but I appreciate everything, יעדער איינער וואס זאגט מיך, אפילו עס sound repetitive ווען איך זאג עס יעצט, ווען איך הער עס אבער sound עס יעדע מינוט ווי ניי, so זאגטס מיר עס, שעמטס זיך נישט, די messages הייבט זיך אן אזוי, כ'ווייס דו הערסט פון יעדן איינעם, נו so what, איך האב אויערן, זאג נאך, thank you very much, און. און שוין. דינסטאג פרשת תולדות, תורה, פסוק כ ט. מען האלט יעצט אינמיטן אז יעקב און עשו זענען געבוירן געווארן און זיי וואקסן אויף, און יעצט האלט מען שוין אז עשו איז busy אין די fields און ער טוט זיין עבודה דארטן, אבער נישט עבודת השם נאר עבודת האדם, און יעקב איז יושב אהלים. דא זעט מען דא אז יעקב איז געווען אין די kitchen און ער האט זיך אנגעקאכט דא, ויזד יעקב נזיד, און יעקב האט געקאכט דא א געקעכטס, וואס איז געקעכטס איז געווען? so איז שטייט אז ס'איז געווען דעמאלטס אבילות, ווייל אברהם אבינו איז אוועק, ביי אבל געבט מען רינדעכיגע עסן צו ווייזן אז די וועלט גייט רינדעכיג, אדער ס'האט נישט קיין מויל, אז אן אבל האט נישט קיין מויל, בקיצור אייער געבט מען אויכעט ווייל ס'האט נישט קיין, ווייל ס'איז רינדעכיג, דאס איז די אלטע מנהג שוין דאס, און יעקב האט שוין דעמאלטס געהאט געגעבן ווייל יצחק איז געזיצן דעמאלטס שבעה נאך אברהם. ויזד יעקב נזיד און געקאכט א געקעכטס ויבא עשיו מן השדה, און עשיו איז יעצט געקומען פון פעלד ויהי עיף און איז אויסגעמאטערט, איז אויסגעמאטערט וועגן reasons ווייל ס'שטייט ער האט געטון אלע עבירות דעמאלטס וואס מ'קען טון אלע פינף עבירות, ער האט געהארגעט מענטשן, ער האט עבודה גילוי שפיכות דמים, געלייקנט אין גאט, אלע מיני זאכן, ער איז געקומען אויסגעמוטשעט, ווען איינער טוט אלע עבירות מוטשעט ער זיך אויס, ווען איינער טוט מצוות באקומט ער כוחות, ער פילט גוט, אפילו א מענטש האט אנגעארבעט, ער האט געענדיגט די מצוות, פרעגסט אים וויאזוי פילסטו? ער וועט זיין אויסגעשוויצט, wow מורא'דיג, אזוי, מען געט, ס'געט energy, ווען איינער טוט עבירות אזוי ווי אויב איז אויסגעמאטערט. הונגעריג, ובשל יעקב תבשילם, ועשה עשיו מחכלב, זיי קומען פון פעלד, והוא משלהי, און משלהי אויסגעמוטשעט. ויאמר עשיו, און עשיו זאגט אל יעקב, ער זאגט פאר יעקב, הלעיטני נא, גיס מיר אריין דא, עפן די מויל ברייט, אזוי ווי אין picture book געדענקסט, עפנט אויף די jaw מיט די מויל גרעסער ווי ס'קען זיין, גיס מיר אריין מן האדום האדום הזה, פון די רויטע רויטע זאך, so ס'דא וואס זאגן אז געווען אזוי הונגעריג, גיב מיר די רויטע רויטע, גיב מיר די רויטע רויטע זאך, איך קען אפילו זאגן די נאמען, גיב מיר די רויטע זאך, אדער דא נאך פשטים אויף דעם, כי עיף אנכי ווייל איך בין אויסגעמאטערט, על כן קרא שמו אדום, ער האט געזאגט רויטע רויטע זאך איז שוין געווארן זיין נאמען, אה דו ביסט רויטער, אדום. so איז א אינטערעסאנטע זאך אויכעט אז okay מען רעדט פון לענזן, איך האב נעכטן געדרשנט לענזן איז לינזעס, לענזן איז איז עדשים, און היינט אין ארץ ישראל האבן זיי אלע ווערטער, זיי האבן נישט געהאט קיין ווערטער אמאל מאכן זיי אויף so lenses איז נאכנישט געווען אמאל, זיי רופן עס עדשות. עדשים, עדשות, לינזן, lenses, לענזן, lenses, יא, so עפעס האט צו טון מיט זען. ואמר עשו ליעקב, און יעקב זאגט עשו פאר יעקב, הטעמני כען מן סמוקה, סמוקה עדיין, גיב מיך פון די רויטע רויטע זאך, הרי משלי אנא, איך קען נישט, איך בין הונגעריג, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, יעקב זאגט מכרה כהיום, פארקויף מיר ווי היינט, clear as a day, זאגט מען. קלאר ווי דעם טאג, גיב מיך עס, את בכורתך לי, דיין בכורה פאר מיך. ואמר יעקב, זבן, אזוי ווי די זבן אבא בתרי זוזא, חד גדיא, זבן, פארקויף מיר כהיום, ווי די טאג, שטייט נישט, כהיום שטייט אויך קלאר, כהיום, כהיום דלהיום, אזוי ווי די היינטיגן טאג, אזוי ווי קלאר ווי די טאג, את בכורתך לי, דיין בכורה פאר מיר. so האב איך געזאגט נעכטן ביי די שבע ברכות, אז וואס הייסט כהיום, clear as day, ער האט אים געוואלט קלאר מאכן, נישט ווייל דו ביסט הונגעריג יעצט, זאגסטו יא, און נאכדעם וועסטו ווערן זאט, וועסטו זאגן נע, מאך די decision יעצט אז ס'זאל זיין א real מכירה, ס'זאל זיין א קנין, ס'זאל זיין פארקויפט. האב איך געדרשנט אזוי ווי א חתן כלה, א בחור מיט א מיידל, סתם אזוי די זעלבע חתן כלה, אויב זיי וואלטן געטון די זעלבע זאך נאר אן א official שידוך ערגעץ וואלט עס געווען א scandal. די אינגל מיט די מיידל זענען יעצט געקומען פון דארט און ס'איז א scandal. אבער אז וויבאלד זיי האבן געהאט א חופה און זיי האבן געהאט א קידושין און ס'איז געווען א קנין איז עס נישט נאר אז ס'איז נישט קיין scandal, נאר די גאנצע family קומט צוזאם, מען celebrate עס, מען געבט עס זיבן ברכות זיבן מאל, יעדן טאג געבט מען זיבן ברכות, מען קומט צו אנגעטון שבת'דיג, מען פריידט זיך, מען celebrate, מען טוט זיך, מען מאכט א גאנצע סעודה פאר דעם, פארוואס? ווייל דאס מאכט קלאר אז דאס די צוויי זענען א אמת'ע קנין, און דאס איז real און ס'איז true און דאס איז clear as day. so ער האט אים געזאגט, געב מיך דאס אזוי ווי א קנין פון א חתן כלה, וואס די יונגל איז שוין מער נישט קיין single יעצט, די מיידל איז שוין מער נישט קיין single, זיי זענען חתונה clear as day, אזוי אויך די מכירה זאל זיין א געהעריגע קנין אז איך בין דער בכור. כהיום האב איך געדרשנט דאס, דא קומט אריין די cuteness פון עס. כהיום איז די ראשי תיבות פון והוא כחתן יוצא מחופתו. cute? הערליך. מיין חידוש, קלאפ אריין, שרייבטס איין. וואס? אחותי איז נאך בעסער, אחותי איז straight, אחי וקיימתי מיל. אה נא. but ס'ווערט צוביסלעך, אזוי אזוי הייבט זיך עס אן. קודם איין ווארט, נאך א ווארט, okay. מכרו כהיום את בכורתך לי. ויאמר יעקב זבן כהיום דלהיום את בכורתך לי. ויאמר עשיו און עשיו זאגט הנה אנכי הולך למות, כ'גיי פייגערן. פארוואס האט ער געזאגט איך גיי שטארבן? ווייל עס שטייט אויך אז ער האט געפרעגט פון אים וואס הייסט בכורה? וואס איז די הלכה פון בכורה? אה, בכורה טאר נישט דאס, בכורה טאר נישט יענץ, טאמער גייט מען טון באקומט מען דאס, באקומט מען, ווייל דעמאלטס איז נאכנישט געווען כהנים, די כהן דעמאלטס איז געווען די בכור, so כהנים האבן הלכות, מען טאר זיך נישט מטמא זיין, מען טאר נישט דאס, ער האט אנגעהויבן צו הערן וואס דא גייט פאר, seriously? so איך גיי anyway שטארבן, וואס דארף איך עס האבן דעמאלטס? נעם עס. הנה אנכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה, וואס דארף איך פון די בכורה? ואמר עשיו הא אנא, אזי לממית, ולמה דנן לי בכוריתא, גיב מיר דעם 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 רויטן רויטן. ויאמר יעקב השבע לי, ניין איך נעם עס נישט סתם אזוי, האסט געזאגט א גאנצן גוטן תירוץ, אנכי הולך למות, גיב מיך עס מיט א שבועה. שבו לי, שווער מיך, שבו שווער, שבו שווער, יא, שווער און שבו איז א פשוטע זאך, עס איז זייער similar. כהיום, אזוי ווי צו האבן גערעדט פריער, clear as day, וישבע לו, ער האט אים געשוואוירן, וימכור את בכורתו, און האט אים פארקויפט זיין בכורה ליעקב צו יעקב. דא איז די root, פון דא און ווייטער גייט זיך זיין א גאנצע fight זיין גאנצע לעבן, וועגן דעם מאמענט, ווייל ער האט געהאט א מאמענט ווי ער האט געזאגט, בכורה איז ביי מיר נישט אינטערעסירט, נישט אינטערעסאנט, פארקויף דיר עס, האסטו פאר אפאר טעלער לינזן, נעם עס. אה, דו האלטסט אז you don't value it? you not, דאס האב איך אויך געזאגט נעכטן, אז די idea פון א שידוך איז, מ'זאל זיך value ען איינער דעם צווייטן, מ'זאל זיך שעצן איינער דעם צווייטן. if you don't שעץ yourself, דעמאלטס יו שעצט אפ. אמר יעקב, קיים לי ביום. כיום דלהיים וקיים ליה, און ער האט אים געשוואוירן וזבן, און ער האט פארקויפן, ער האט פארקויפט יעצט בחריסי, זיין בכורה, ליעקב, צו יעקב. זאגט די הייליגע נביא, מלאכי האלט אינמיטן זאגן מוסר דארטן, און ער זאגט, עטס פארשעמטס מיין מיינע קרבנות, עטס פארשעמטס די קרבנות וואס קומען אריין דא, כי ממזרח שמש ועד מבואו, פונעם מזרח זייט פון ווי עס שיינט אויף, ביז מערב זייט ווי עס גייט אראפ די זון, גדול שמי בגוים, מיין נאמען איז גרויס צווישן די גוים, די וואס זיי ווייסן וועגן מיך, זיי שעצן מיך, זיי זיי האלטן דאס, און עטס זענטס מיין אויסדערוועלט פאלק, און עטס זענטס דאס דארפסט ברענגען די קרבנות, עטס דארפט זיין די אור לגוים, און עטס מאכטס אזא פארשמוצונג דאס. בכל מקום אין אלע פלעצער, מקטר מוגש לשמי, ברענגט מען, איז מען מקטיר, און מען ברענגט קרבנות פאר מיין נאמען, און מנחה טהורה, און א ריינע מנחה ווערט געברענגט פאר מיר, כי גדול שמי בגוים אמר ה' צבקות, ואתם מחללים אותי, און עטס פארשוועכטס מיין נאמען, באמרכם שלחן ה' מגואלי, עטס זאגטס דער טיש פון מזבח איז אומריין, עטס ברענגטס אומריינע קרבנות, וניבא נבזה אכלי, און די רייד וואס עטס רעדטס אויפן מזבח, זיינע עס, זאגט ער זיי, אז זיינע עסן זענען מבוזה, ואמרתם הנה מטלו, ווען ער ברענגט אזא מאגערע קרבן, פעלטשט ער צו זאגן, נעם עס אן, ווייל מיר זענען ארעמע לייט, עטס מאכטס ענק ווי ארעמע לייט, איי עטס האטס א גאנצע סטאדע מיט געהעריגע גרויסע בהמות, עטס מיינטס אז עס פארהאלט זיך פון מיך, ווי פחתם אותי, ווי פחתם איז ווי פחות, ווייניג, יא? עטס מאכטס טרויעריג, עטס מאכטס ווייניג אים, אמר ה' צבקות, אזוי זאגט דער הייליגער באשעפער, והבאתם גזל, עטס ברענגט די גזל'סטע ואת הפיסח, און הינקעדיגע ואת החולה, און קראנקע בהמות, והבאתם את המנחה, עטס ברענגט עס פאר א קרבן מנחה, הארצה אותה מידכם, אמר ה', וועל איך דען באוויליגן אין אייער האנט, זאגט דער באשעפער, וארור. פארשאלטן זאל זיין נוכל דער וואס נארט אפ און פעלשט צו זאגן, ויש בעדרו זכר, ער האט בעצם אין זיין סטאדע האט ער א זכר, ונודר וזובח משחת לה', און instead איז ער, ער זאגט איך האב נישט קיין בעסערע, איך האב דאס איז דאס וואס איך האב, און ער געבט אים די אויסגעמאגערטע די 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 ווי הייסט עס די די damaged, יא די אידישע ווידיאוס, די damaged goods, ער געבט אים די damaged goods, כי מלך גדול אני אני. וזבח משחת לה' כי כי מלך גדול אני אמר ה' צבקות, דען בין איך א גרויסער קעניג די אייבערשטער, איך בין א גרויסער קעניג, ושמי נורא בגוים און מיין נאמען איז פארכטיג ביי אלע פעלקער, ועתה עליכם המצוה הזאת כהנים און יעצט באפויל איך אייך כהנים די מצוה, איר זאלט נישט מקריב זיין אזעלכע קרבנות, פארזעצונג אם ירצה השם. זאגט די כתובים, די הייליגע משנה זאגט בני. מיין זון, אם ערבת לרעך, אויב ביסט געווען א ערב פאר דיין חבר אויף געלט, תקעת לזר כפיך, דו האסט אויסגעשטרעקט דיין האנט צו א פרעמדן צו צאלן פאר אים, נקשת באמרי פיך, ביסט געווארן געשטרויכלט מיט די רייד פון דיין מויל, נלכדת באמרי פיך, אדער ביסט געפאנגען געווארן מיט די רייד פון דיין מויל, האסט גערעדט שלעכטס אויף דיין חבר. so, דו מיינסט אז ס'איז over, אבער א מענטש קען בא'עוול'ן א צווייטן, און ס'איז דא א וועג ווי דו קענסט תשובה טון, קענסט זיך איבערבעטן, קענסט צוריקגעבן, עשה זאת אפוא בני והנצל, טו דאס מיין זון און ווער געראטעוועט, כי באת בכף רעך, ווען ביסט געקומען און געגעבן די האנט פון דיין חבר, לך התרפס, התרפס איז אזוי ווי א מרפסת, א floor, א שוועל, מאך דיך פאר א שוועל, בייג דיך איבער, זיי נאר מכניע, ורהב רעך, און מאך מער דיינע פריינד, ס'טייטש מאך מער דיינע פריינד, אזוי מאך גרויס דיין פריינד, בעט אים איבער, you know, elevate אים, און מאך דיך קליין, און מאך אים אז זיך קענען ראטעווען. ס'דא נאך א פשט וואס רשי זאגט straight, ס'הייסט רשי גייט בני אם ערבת און ער געבט א גאנצע פשט, לך התרפס ורהב רעך, נאכדעם גייט דבר אחר, בני אם ערבת לרעך, רעדט מען פון די אייבערשטן, רעך איז זה דודי וזה רעי איז די אייבערשטער, יא, אז ער טוט אזוי צום אייבערשטן און פארשוועכט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, תקעת לזר כפיך, אונטערטעניג זיך און מאך זיך גרויס, בני אם ערבת לרעך, אויב נאך א פשט איז, יא בני אם ערבת לרעך, אויב איז געווען ערב פאר דיין פריינד פאר די אייבערשטער, האסט מקבל געווען ערבות אויפן בארג סיני, אפגעהיטן זיין מצוות, תקעת לזר כפיך, האסט אריינגעשטעקט צו אפיקורסים דיינע הענט, לזר מיינט צו זאגן צו פרעמדע, אוועקצוגיין פונעם אייבערשטן, נקשת באמרי פיך, ביסט געשטרויכלט און באצווינגען געווארן מיט די רייד פון דיין מויל, נלכדת באמרי פיך זיך צו באהעפטן צו די זרים. דערפאר, עשה זאת אפוא בני והנצל, טו דאס מיין זון וועסט ווערן געראטעוועט כי באת בכף רעך ווייל מ'איז געקומען אין די האנט פון דיין פריינד דער אייבערשטער, זאלסט מקבל זיין זיין אלוקות אויפן בארג סיני, לך התרפס גיי און אונטערטעניג זיך פאר אים, אזוי ווי א שוועל וואס ווערט צוטרעטן, ורהב רעיך און פארמער דיינע ליבהאבער זיי זאלן בעטן ביים אייבערשטן פאר דיר. אל תתן שינה לעיניך זאלסט נישט געבן א שלאף פאר דיינע אויגן ותנומה לעפעפיך און א דרימל פאר דיינע אויגן ברעמען, פיר זיך מיט זריזות, don't be lazy און don't sleep around now. הנצל כצבי מיד, אזוי ווי א הערש וואס אנטלויפט שנעל די האנט פון זיינע כאפער, ראטעווע דיך ארויס פון דעם, וכציפור מיד יקוש, אזוי ווי א פייגל וואס פליט אוועק און try ט צו כאפן א פייגל אין א רגע איז ער אוועקגעגאנגען. וואס? Exactly. ממש אזוי ווי דו זאגסט, איינער וואס בעט נישט איבער איז ער איז ממש אזוי ווי א trap, that's right. So, אנטלויף פון דעם און און ראטעוו דיך ארויס פון דעם פון די negative פלאץ ווי דו קענסט אריינבלייבן אין. זאגט די משנה, די משנה הבא על יבמתו, אז איינער האט א זיין יבמה און ער ער קומט אן אויף זיין אויף זיין יבמה, אבער נישט officially אזוי ווי okay מזל טוב יבמה מיט יבמת'עלע, דו ביסט מיין Mrs. יבמה, און ניין, ס'איז אזא situation, זאגט די משנה, ס'איז נישט אז, נישט נאר ביי מזיד, ס'איז נאר ביי משוגג, אפילו ער האט געמיינט צו זיין ווייב, אדער ער האט געמיינט צו אנדערע ווייב, ער האט געמיינט ס'איז, ער האט נישט געוואוסט, ס'איז נישט געווען בכוונה, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון, אפילו היא שוגג, ער איז געווען א שוגג והיא מזידה, זי האט יא געוואוסט, אדער הוא מזיד, ער איז א מזיד והיא שוגגת, זי האט נישט געוואוסט, אדער הוא אנוס והיא לא אנוסה, היא אנוסה והוא לא אנוס, ס'איז נישט קיין חילוק ווער ס'איז דא אין דאס, if this situation happens, אחד המערה ואחד הגומר, אויב ס'הייבט אן, אויב ס'הייסט ס'האט זיך געענדיגט די story, meaning to say, ס'איז any action פון די עבודה, קנו האט ער קונה געווען און ס'איז געווארן א שידוך, ס'איז געווארן, ער ווערט זיין ווייב. ולא חלק, ס'איז נישט קיין חילוק בין ביאה לביאה, ס'איז דא די regular און ס'איז דא וואס איז נישט די regular, וואס איז נישט כסדר, any any וועג וואס איז נאר אין די field איז עס ווערט עס אנגערופן אזוי ווי זיי האבן חתונה געהאט. וכן, משנה בית, הבא על אחת מכל העריות שבתורה, איינער וואס איז any עריות וואס שטייט אין די תורה ארור דאס הייסט די אלע עריות וואס ווערט אויסגערעכנט, או פסולות, אדער איינס וואס מ'טאר נישט מיט יענעם חתונה האבן כגון אלמנה, וואס אלמנה איז nothing wrong, אבער פאר א כהן גדול, פאר א כהן גדול טאר נישט חתונה מיט אלמנה, אדער גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, אדער ממזרת ונתינה לישראל, אדער בת ישראל לממזר ולנתין, פסולה ווערט זי די כהן פסול, ולא חלק בין ביאה לביאה, ס'נישט קיין חילוק צו ס'איז כסדר אדער שלא כסדרן, אדער שלא כדרכן. זאגט די משנה ג', אלמנה לכהן גדול איז אויך א אלמנה וואס האט חתונה געהאט גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, מן האירוסין, אויב ס'איז אמאל געווען אז מ'האט, ס'איז געווען engagement פון אירוסין, מ'האט געמאכט די קידושין און נאכדעם האט מען חתונה געהאט, ס'איז געווען עקסטערע צוויי procedures. מן האירוסין לא יאכלו בתרומה, קען ער שוין נישט עסן בתרומה, ס'הייסט שוין נישט קיין בת כהן, רבי אליעזר ורבי שמעון מכשירין. נתאמרו או נתגרשו, אויב נאכדעם וואס די כהן גדול האט גענומען די אלמנה אדער די כהן הדיוט האט גענומען די גרושה וחלוצה זענען זיי געווארן אלמנות, דאס הייסט די מענער זענען געשטארבן, אדער האט זיי גע'גט, איז מן הנישואין, אויב ס'איז געשען נאכדעם וואס זיי זענען שוין געווען חתונה געהאט פסולות, זענען זיי פסול מן האירוסין, אויב נאכדעם וואס מ'האט זיי מקדש געווען, כשרות זענען זיי כשר. משנה ד', כהן גדול לא ישא אלמנה, א כהן גדול טאר נישט חתונה מיט אלמנה, בין אלמנה מן האירוסין, סיי זי אויב זי איז געווארן אלמנה פון ווען די ערשטע מאן האט איר מקדש געווען, בין אלמנה מן הנישואין, סיי זי איז געווארן אלמנה פון נאך די חתונה, ולא ישא, און די כהן גדול זאל אויך נישט חתונה האבן את הבוגרת, מיט א בוגרת, א בוגרת מיינט א מיידל וואס איז עלטער פון 12 יאר און א האלב, 12 און א האלב יאר מיט איין טאג. רבי אליעזר ורבי שמעון מכשירין, זאגן ס'איז מכשיר ביי א בוגרת. א כהן גדול מעג יא מיט איר חתונה אויב זי איז א בתולה. לא ישא את מוכת עץ, א כהן גדול זאל נישט חתונה האבן מיט א מיידל וואס איז נישט אז חלילה זי האט עובר געווען, זי האט מזנה געווען און זי איז געווארן אויס בתולה, נאר סתם זי איז געווארן צוהאקט דורך א האלץ אדער ס'איז געווען א accident אדער עפעס, וויבאלד זי הייסט נישט קיין בתולה, און ס'שטייט והיא אשה בבתוליה יקח, אירס איז אלמנה אויב דער כהן הדיוט האט מקדש געווען אלמנה, ונתמנה להיות כהן גדול, און נאכדעם איז ער אויפגענומען געווארן צו זיין דער כהן גדול, ס'הייסט ווען ער איז געווארן חתונה געהאט איז ער נאך געווען א כהן הדיוט, געמעגט, און פלוצלינג האט מען אים געשטעלט אלס כהן גדול, וואס זאל מען טון יעצט דא? יקנוס מעג ער מיט איר חתונה האבן, ווייל ס'הייסט ווי כאילו ער האט שוין חתונה געהאט פארדעם מיט איר, און וועגן דעם איז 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 מ'האט שוין חתונה געהאט פארדעם, קען מען שוין נישט, איז שוין געווען דעמאלטס איז געווען okay. און מעשה, איז טאקע געווען א מעשה ביי יהושע בן גמלא, אונז האבן שוין געהערט פון יהושע בן גמלא, ווייל ס'איז דא תקנות וואס יהושע בן גמלא האט געמאכט, יהושע בן גמלא האט געמאכט תקנות פון מאכן תלמוד תורה'ס און מען זאל sponsor ן די שטאט, היינטיגע צייטן נוצט מען נאך זיין נאמען כדי צו קענען fundraise ן. יא, ס'איז געווען א געווען א כהן שקידש את מרתו בת בייתוס, ער האט מקדש געווען די מרתו די טאכטער פון בייתוס, און מינוהו המלך להיות כהן גדול, און eventually נאכדעם וואס ער האט שוין חתונה מקדש געווען, האט דער מלך אויפגענומען צו זיין דער כהן גדול, הכניסה און האט דערנאך חתונה געהאט מיט איר. זעט מען אז מען האט געקענט דאס טון. שומרת יבם א יבמה וואס איר מאן איז געשטארבן. א יבמה וואס איר מאן איז געשטארבן און זי ווארט אויפן יבום, שנפלה לפני כהן הדיוט, זי איז געפאלן ביבום צו ווערן פאר כהן הדיוט, ונתמנה להיות כהן גדול, און איז אויפגענומען געווארן צו זיין כהן גדול, אף על פי שעשה בה מאמר, כאטש ער האט שוין געמאכט צו איר א מאמר, ער האט זי מקדש געווען, הרי זה לא יכנוס, טאר נישט מיט אים מייבם זיין, ער טאר נישט חתונה מיט איר, ווייל ביי יבמה איז די מאמר נישט אינגאנצן קיין גיטי קידושין, ס'איז נאר אזא ענין, ס'איז נאכנישט קיין געהעריגע. כהן גדול, א כהן גדול שמת אחיו וואס זיין ברודער איז געשטארבן אנע קינדער, חולץ דארף ער געבן חליצה, ולא מייבם ער קען נישט מיט אים מייבם זיין. משנה ה', כהן הדיוט, לא ישא איילונית, א כהן הדיוט זאל נישט חתונה האבן מיט א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער, אלא אם כן יש לאשה ובנים. דאס הייסט זי, בכלל איז נישט נאר אז זי קען נישט האבן קיין קינדער, זי האט נישט געהעריגע סימנים, איז במילא אזא איינער זאל נישט חתונה האבן פארוואס? אלא אם כן יש לאשה ובנים, נאר אויב ער האט שוין א ווייב מיט קינדער געהאט פארדעם, און ער דארף שוין נישט זיין מקיים די מצוה פון פריה ורביה, ווייל ס'איז דא א הלכה אז מ'דארף מקיים זיין מצוות פריה ורביה, שטייט אין די ערשטע מצוה אין די תורה, פרו ורבו, די אייבערשטער זאגט פאר אדם הראשון, פרו ורבו און מלאו את הארץ, א מענטש דארף איז מחיוב צו קענען האבן קינדער, און ער דארף דאס טון, טאמער גייט ער חתונה מיט איר וואס ער ווייסט אז זי קען נישט האבן, דעמאלטס גייט ער בידיים און האט מיט איר חתונה, און ער גייט נישט מקיים זיין די מצוה. רבי יהודה אומר, אבער אויב ער האט שוין געהאט קינדער פון פארדעם מעג ער מיט איר חתונה האבן, און מען קוקט שוין נישט אויף דעם, ווייל די מצוה פון פריה ורביה האט ער שוין מקיים געווען. רבי יהודה אומר, אף על פי שיש לאשה בנים כאטש ער האט שוין געהאט א פרוי מיט קינדער, לא ישא איילונית זאל נישט חתונה האבן מיט אליינס, שהיא זונה האמורה בתורה, ווייל ס'ווערט אנגערעכנט אזוי ווי איינע פון די כאילו א אשה זונה וכללה, וחכמים אומרים אין זונה אז די די וואס שטייט אין די תורה אז א כהן טאר נישט חתונה מיט איר חתונה מיינט נישט אלא גיורת נאר א גיורת וואס האט שוין פארדעם געוואוינט מיט אנדערע מענטשן און משחררת אדער א באפרייטע א גוי'אישע דינסט ושנבעלה בעילת זנות אדער א פרוי וועלכע האט חתונה געהאט מיט וועם זי טאר נישט חתונה האבן און ממילא ווערט זי אנגערופן אזוי. משנה ו', לא יבטל אדם מפריה ורביה, ס'טייטש א מענטש גייט חתונה האבן מיט איינעם, ווייסט אז ער גייט האבן קינדער, ניין ס'איז דא certain actions וואס מ'קען מאכן אז מ'זאל נישט קענען האבן, מ'זאל עס נישט טון, פארוואס? ווייל מ'איז מבטל די מצוה פון פריה ורביה, אלא אם כן יש לו בנים, דו האסט שוין קינדער, מ'האט שוין קינדער דעמאלטס איז שוין די מצוה פון פריה ורביה שוין געשען, דעמאלטס קענסטו שוין יא טון אזא זאך. בית שמאי אומרים אז וואס איז די, וואס הייסט שוין געטון? ווען הייסט עס שוין גערעכנט אז עס איז שוין געווען פריה ורביה? שני זכרים, אז זיי האבן שוין געהאט צוויי יונגלעך. בית הלל האבן געזאגט ניין, זכר און נקבה, ס'דארף האבן סיי א זכר און סיי א נקבה. האסט שוין א יונגל א מיידל, האסט שוין מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה. שנאמר, פארוואס נעמט ער דער source אז ס'מוז זיין א יונגל א מיידל? ווייל ס'שטייט אין פסוק זכר און נקבה בראם, אז ס'איז פונקט ווי די ערשטע מענטשן זענען באשאפן געווארן איז געווען א זכר און נקבה, מילא, און וואס טוהן וואס טוט בית שמאי מיט דעם? בית שמאי זאגט אז ניין, די יונגל מיידל האט מען דעמאלטס געדארפט האבן כדי צו קענען continue ען די birth אין די וועלט, but דאס איז נישט שייך יעצט ווייל ס'איז דא גענוג מיידלעך אויף די וועלט, but ס'איז צוויי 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 מענטשן צוויי צוויי יונגלעך איז גוט. נשא אשה, אויב איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, ושהו עמה עשר שנים, און זיי האבן געוואוינט פאר 10 יאר און זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, ולא ילדה, זי האט נישט געבוירן קיין קינדער, אינו רשאי לבטל, טאר נישט זאגן אז okay, איך זאל גיין נישט האבן קיין פריה ורביה, ווייל זי קען נישט האבן קיין קינדער, ס'איז נאך אלץ די מצוה דא אויף אים, און גירשה דארף ער דארף ער נעמען א אנדערע ווייב כדי צו האבן מיט איר קינדער, גירשה אויב די מאן האט איר גע'גט נאך זיין מיט איר 10 יאר, מותרת לנשא אחר מעג זי חתונה האבן צו א אנדערע מאן, ורשאי השני לשהות עמה עשר שנים, די צווייטע מעג וואוינען מיט איר פאר 10 יאר, ואם הפילה, און אויב אינמיטן די 10 יאר איז געשען אז זי האט געהאט א baby but זי האט נישט געהאט א baby, זי האט זי איז געווארן טראגעדיג און זי האט מפיל געווען, ס'איז געבוירן געווארן א נייפל, דעמאלטס מונה משעה מה שהפילה הייבט מען אן צו ציילן די נייע 10 יאר פון דעמאלטס. האיש מצווה, די מאן איז באפוילן אויף די מצוה אין די מצוה פון די תורה על פריה ורביה, אויף די מצוה, אבל לא האשה, די פרוי האט נישט קיין שום מצוה פון פריה ורביה, עס איז נאר אנגעזאגט פאר די מאן. וועגן דעם איז דא איינע פון די היתרים וואס מענטשן האבן ווען ווען עס איז דא אזא זאך מען פרעגט אויב מען קען control ן birth, דעמאלטס זאגט מען אז מען געבט פאר די פרוי די היתר און די מאן דארף נישט וויסן. because די פרוי, מען זאגט איר אז okay דו טו וואס האסט צו טון, און די מאן איז נאך אלץ מקיים ווייל די עיקר איז אין די כוונה ער זאל ער זאל וועלן ער זאל try ען, אבער זי האט נישט קיין מצוה, במילא אז זי האלט עס אפ איז נישט קיין איז נישטא קיין שאלה פון אויף איר נישט די מצוה געזאגט געווארן. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, על שניהם הוא אומר, אויף ביידע סיי די מאן און סיי די פרוי איז עס געזאגט געווארן. פארוואס? פון ווי נעמט ער דאס? וואס עס שטייט ויברך אותם אלקים, דער אייבערשטער האט זיי געבענטשט, ויאמר להם, און ער האט געזאגט פאר זיי, אלקים האט דער אייבערשטער געזאגט פאר זיי, פרו ורבו, איר זאלט זיך מערן און פרוכטבארן, ס'איז געזאגט געווארן פאר ביידע. זאגט די הייליגע גמרא, אלא אם כן יש לו אשה ובנים, יבמות סמך בית עמוד בית. מען האט יעצט געלערנט דא אז מען זאל נישט מבטל זיין פריה ורביה, נאר אויב ער האט שוין געהאט א ווייב און קינדער. מתניתין דלאו כרבי יהושע, די משנה קומט נישט אויס ווי רבי יהושע, תנן צום לערנען, רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, נשא אדם אשה בילדותו, אויב דו האסט חתונה געהאט מיט א פרוי אין דיין יונגע יארן, און. און יעצט ביסטו שוין עלטער געווארן דו האסט נישט קיין ווייב און קינדער, איז ישא אשה בזקנותו, זאלסט נישט זאגן אה איך בין שוין יעצט עלטער געווארן, ניין, דיין מצוה איז נאך אלץ אויף דיך, היה לו בנים בילדותו האסט געהאט קינדער אין די יונגע יארן, יהיה לו בנים בזקנותו, גייסט האבן יעצט נאכאמאל קינדער מיט די עלטערן, שנאמר, בבוקר זרע זרעך, ולערב אל תנח ידך, אינדערפרי ווען ביסט נאך יונג זאלסטו זאלסטו ברענגען קינדער, ולערב אל תנח ידך, גיי נישט יעצט, לאז נישט יעצט, don't give up now, ווען דו ביסט עלטער געווארן, כי אינך יודע, דו קענסט נישט וויסן, איזה יכשר, וועלכע זיין די גוטע קינדער וואס דו וועסט האבן, הזה או זה, קען זיין די ערשטע set וועט זיך נישט אזוי גוט אויסארבעטן, וועסטו האבן א צווייטע גוטע set, אדער יו נאו פארקערט, מען קען קיינמאל נישט וויסן, don't underestimate ואם שניים כאחד טובים, עס קען אפילו זיין אז ביידע זענען גוטע, עס שעפן נחת פון ביידע sets. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט למד תורה בילדותו, האסט געלערנט תורה אין די קינדערישע יארן, ילמד תורה בזקנותו, ווען דו ווערסט עלטער געב עס נישט אויף און בלייב stuck מיט די ארבעט, און זאג נע, אלס קינד אין חדר אין ישיבה האב איך געלערנט, אבער אזוי ווי איך באקום אסאך מענטשן זיי זאגן מיר, זייט ישיבה האב איך שוין נישט געעפנט קיין ספר געהעריג, און יעצט איך זיץ און איך גיי אין ארבעט, איך פאר deliver ן, איך כאפ pick אויף, און איך הער די תורה און איך זיץ און איך פיל אזוי גוט אז איך לערן, איך הער עס אויס, איך דארף אפילו נישט טייטלען, איינער זאגט מיך, ווילאנג דו זאגסט נישט טייטל, איז עס נישט legit, so טייטל ני, אריין ווי א ווארט ווייטער, מיילעך. היו לו תלמידים בילדותו, טאמער ער האט געהאט תלמידים אין די יונגע יארן, יהיו לו תלמידים בזקנותו, שנאמר בבוקר זרע זרעך, בקיצור זיי האבן געהאט אנדערע פשטים אויף דעם, וואס איז אז מען זאל נישט אויפגעבן ווען מען ווערט עלטער. אמר רב מתנא הלכה כרב שיע, האט רב מתנא געזאגט נאך רב רב מתנא געזאגט הלכה איז כרב שיע, אז אויב מען געהאט א ווייב און קינדער אין די יוגנט, זאל מען אויך אויף די עלטער אויך האבן. אמר רב תנחום אמר רב חנילאי, האט רב תנחום געזאגט אין נאמען פון רב חנילאי, כל אדם שאין לו אישה, יעדער מענטש וואס לעבט אן א ווייב שרוי בלא שמחה, אה. אה. עס איז שוין נאך א reason וואס מ'דארף שוין שדכנים alert alert attention attention מיר האבן דא מענער בחורים וואס זיי לעבן אן שמחה און זיי זיי זוכן צו destroy ען די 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 רואיגקייט און חס ושלום זיי ווילן האבן שמחה איז על כל פנים איז איינער וואס לעבט אן א פרוי לעבט אן שמחה און זיי ווילן זיין בשמחה plain זיי זוכן נישט קיין אלע זאכן אבער זיי זוכן שמחה so שדכנים אויב איר האט פיינע געלונגענע amazing מיידלעך וואס זוכן די בעסטע בחורים וואס זענען intelligent וואס זענען צו גאט און צו לייט וואס זיי לערנען פלייסיג זיי זיצן דא פארטאגס זיי show up זענען consistent און ס'דא וואס זיי מאכן געלט אויכעט בקיצור איז שדכנים רבותי מיר ווילן בענטשן. so זאגט ער כל אדם שאינו איש שרוי בלא שמחה בלא ברכה בלא טובה, so שדכנים אז איר וועט ברענגען דאס דאס שידוך וועט זיין שמחה, ס'וועט זיין ברכה, ס'וועט זיין טובה, שמחה טובה מזל טוב יהא לנו ולכל ישראל. בלא שמחה דכתיב, פון ווי נעמט מען די די sources, בלא שמחה דכתיב וואס שטייט ושמחת אתה וביתך, דו און דיין שטוב, ווען מ'האט אמאל געפרעגט פון איינעם נו, קומסט מיך שבת? איך דארף פרעגן די שטוב. זיי פרעגן אין שטוב, שוין אמאל געגאנגען צו א שטוב, האלא שטוב, נאר וואס דיין שטוב מיינט, ביתי, ביתך, ווען ס'שטייט ביתי ביתך, מיינט עס די בני בית, די רעבעצן, די בית. so אתה וביתך, אז דו מיט דיין שטוב זאלן זיין happy, וואס הייסט ווער איז דיין שטוב? א single בחור האט עפעס א שטוב? האסט איין פלאץ ווי דיין שטוב איז? ניין. נאר ווען מ'האט חתונה, פלוצלינג, for the very first time, mister and שטוב, פאר די שידוך. וואס? ער איז יעצט homeless, ממש אזוי. so, attention attention שדכנים, ברענגטס היימער, ברענגטס בייסים, בתים. בלא ברכה דכתיב להניח ברכה על ביתך, צו ברענגען די ברכה על ביתך, צו דיין שטוב, בלא טוב דכתיב לא טוב היות האדם לבדו. ס'איז נישט גוט, פשוט plain, זיי ווילן ס'זאל זיין גוט. ס'איז נישט גוט אז א מענטש איז אליינס, א מענטש וויל קאמפאני, א מענטש וויל companion, א מענטש וויל קענען געבן גוטס פאר א צווייטן, ענד זיך אלע גוטע בחורים, מען וויל זיין גוט צו איינעם, right? so די אייבערשטער זאל ענק שיקן איינעם וואס וועט עס קענען express ן ענקער גוטס צו יענעם, יענער זאל קענען express ן די גוטס צו ענק, ס'זאל אריינברענגען טוב אויף די וועלט. במערבא אמרי, אין ארץ ישראל האט מען געזאגט, בלא תורה ובלא חומה, אז ס'איז אן א תורה און ס'איז אן א חומה. וואס הייסט חומה? א חומה ווייס איך וואס, נו. בלא תורה דכתיב, האם אין עזרתי בי ותושי' נדחה ממני. אויב איך האב נישט מיין עזרה, מיין העלפער ביי מיך, דאס מיינט די ווייב, וואס שטייט עזר כנגדו, יא, you help each other, נאר איך מוז אליינס טון אלע זאכן, ותושי' נדחה ממני, ווערט די תורה אוועקגעשטויסן פון מיר, איך האב נישט קיין צייט צו לערנען תורה, פשוט וויל איך לערנען תורה, מען מיינט אלעס בלא חומה. וואס הייסט חומה? חומה איז א, איז א, וואס טוט א חומה? ארום, ארום אין א שטאט, א חומה באשיצט אז ס'זאל נישט קומען attackers פון אלע זייטן. א מענטש האט א ווייב, איז ער באשיצט, ער האט נישט קיין, ער דארף נישט צוקומען צו חלילה קיין קיין outside sources, קיין עבירות, די אלע זאכן. so א חומה protect אים, דכתיב שטייט נקבה תסובב גבר, אז די פרוי וועט ארומרינגלען, וואס הייסט ארומרינגלען? באשיצן, אזוי ווי א חומה, ארומרינגלען די מאן, זי היט אפ די פון די יצר הרע פון צו זינדיגן, אזוי ווי א חומה וואס היט אראפ פון די שונאים. רבא בר אילא אמר, אז איינער וואס לעבט אן א ווייב איז בלא שלום, ער האט נישט קיין עכטע peace, ער האט נישט קיין inner peace, דכתיב וואס שטייט, וידעת כי שלום אהליך, שלום בית, שלום בית, זאל זאגן שלום בית, יא, ס'זאל זיין שלום בית, ופקדת נוך ולא תחטא, זאלסט וויסן אז דיין געצעלט, וואס הייסט דיין ווייב, איז צופרידן, אז וועסט האבן א ווייב, איז יעדע זאך אין דיין וואוינונג וואס וועסט האבן, וועט דיר גארנישט פעלן פון דיינע זאכן, ס'איז מיין עצה וואס דו וועסט האבן א ווייב, וועסטו האבן פרידן, וועסטו האבן peace. אמר רבי יהושע בן לוי. בקיצור, ס'איז א שטארקע call פאר די שדכנים, שיקט עס ארום פאר די שדכנים, זאלן וויסן אז ס'איז דא בחורים available, און ס'איז דא מיידלעך, מ'דארף זיי פשוט און גראד plain מאכן די phone call, און רעד א שידוך. אמר רבי יהושע בן לוי האט רבי יהושע בן לוי געזאגט אזוי, כל היודע באשתו שהיא יראת שמים, א מענטש ווייסט אז זיין ווייב איז יראת שמים ואינו פוקדה, און ער וואוינט נישט מיט איר אין די געהעריגע צייטן, ווען ס'איז דא צייטן אזוי, ס'איז דא א מאן האט חתונה מיט א פרוי איז דא seasons וואס מ'קען וואוינען און ס'איז דא seasons וואס מ'קען נישט, און ווען מ'קען יא, איינער וואס וואוינט נישט מיט אים איז יראת שמים נקרא חוטא ווערט שוין אנגערופן חוטא שנאמר וידעת כי שלום אהלך, דו ווייסט אז דיין ווייב איז אין יראת שמים זאלסטו וואוינען מיט איר אין א געהעריגע צייט, וועסטו נישט האבן קיין זינד. ואמר רבי שמעון בן לוי, חייב אדם לפקוד את אשתו בשעה שיוצא לדרך, א מענטש גייט ארויס, ער מוז גיין אויף א business trip, ער מוז גיין אויף מקומות הקדושים, ער מוז גיין אויף, זייער וויכטיג, יארצייט, מען דארף גיין אהין, זאלסטו אינזין האבן דיין ווייב, און דאס איז די יסוד פון די הלכה איז, אז אפילו דו גייסט גיין פאר ביזנעס, וואס בעצם די ביזנעס מיינט זיך אויך דיין ווייב, אפילו דו גייסט גיין מקיים מתפלל זיין קברי צדיקים, וואס פון דעם מיינסטו אוודאי דיין ווייב, גייסט מתפלל זיין פאר איר, זאלסטו נישט געדענקן, זאלסטו נישט פארגעסן אז she איז די main character דא, און זאלסט איר געדענקן, זאלסט איר validate ן פאר דו גייסט ארויס, זאלסט איר געבן, אפגעבן די ריכטיגע attention וואס א מאן דארף געבן פאר א ווייב, שנאמר וידעת כי שלום אהלך. פרעגט די גמרא הא מהכא נפקא, מען לערנט עס פון דעם פסוק אדער מהתם נפקא, מען לערנט דאך עס ארויס פון אן אנדערע פסוק וואס שטייט ואל אישך תשוקתך, דו וועסט גליסטן צו דיין מאן, מלמד פון דעם לערנט מען ארויס שהאשה משתוקקת אל בעלה, אז א פרוי desire ט פאר א מאן בשעה שיוצא לדרך, ווען זי גייט ארויס, אזוי ווי א נארמאלע ווען א מענטש גייט אוועק פון איינעם צווייטן מען געבט זיך א hug און מען זאגט okay bye bye, ווייל מען גייט זיך אוועק אז מען גייט זיך בענקן, דאס איז א נארמאלע זאך אז אז א מאן און ווייב זענען נאנט זאל מען זאל טאקע אזוי זיין אז מען זאל זיך קענען איינער מיט צווייטן זיך גוט געזעגענען. אמר רבי יוסף, לא נצרכא אלא סמוך לווסתה, נאר טאמער ס'איז ממש לעבן די צייט, אבער וכמה, וואס הייסט ממש לעבן די צייט? אמר רבא, עונה, א צייט פריער, דאס הייסט אויב ס'איז צופרי, ביינאכט, א נאכט פארדעם, והני מילי, ווען איז געזאגט געווארן, לדבר רשות, אויב מען דארף אוועק גיין פאר די אייגענע געשעפטן, אבל לדבר מצוה, מען מוז גיין פאר פדיון שבויים, מען מוז גיין אויסראטעווען א מענטש, דעמאלטס האלט מען נישט אויף מיט טרידה, ער באשעפטיגט מיט די מצוה, לאז אים focus ן, און מען דארף מען דארף האבן די פיפטע שולחן ערוך צו פארשטיין אויכעט אז כאטש איז טאקע אמת מען דארף געבן די attention פאר די ווייב, דארף די ווייב אויך פארשטיין אז אויב ס'איז א urgent matter דעמאלטס לאז אים focus ן אויף וואס ער האט צו focus ן און שוין. תנו רבנן די רבנן געלערנט דאס איז א וויכטיגע פאר טאקע פאר די בחורים וואס גייען חתונה האבן און פאר אלע וואס זענען שוין חתונה געהאט איז וויכטיג דאס צו וויסן. האוהב את אשתו כגופו, איינער האט ליב זיין ווייב אזוי ווי זיך אליינס, א מענטש דארף זיך א מענטש דארף זיך אליינס ליב האבן דאס שטייט קלאר אין די תורה, ואהבת לרעך כמוך, יא, אויב כמוך, דו האסט נישט קיין כמוך, דו האסט זיך נישט אליינס ליב, דעמאלטס וואס בעט מען פון יענעם זאלסט זיך ליב האבן ווי זיך אליינס? נעבעך. יא, so א מענטש דארף זיך ליב האבן און א מענטש האט זיך ליב, יא? איז במילא, ווען דו קוקסט אויף יענעם, דו זעסט אים, judge יענעם אויך אזוי ווי דו judge סט זיך אליינס, אויף דיך וועסטו אייביג טרעפן אלע מיני תירוצים, טרעף די תירוצים אויף יענעם אויך, diss נישט יענעם און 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 knock, don't knock him down, קודם האסטו נישט געטון אויף דיך, טו עס נישט פאר יענעם, אבער דא איז נאך שטערקערע זאך, אבער ווען די ווען די האסט חתונה, זאלסטו געדענקן אז זי איז א האלב פון דיך, און אפילו טאמער ס'איז דא certain זאכן וואס trigger ט דיך, איז עס מיינט ווייל ס' trigger ט דיך, ווייל דו מוזט ארבעטן דערויף, און זי איז דא דיך צו העלפן אז דו זאלסט זאלסט קענען ארבעטן דערויף. איז ממילא איז וויכטיג אז ס'זאל זיין א ליבשאפט צווישן דעם ווייב און מאן און ווייב, און מ'זאל זיך מ'זאל איר ליב האבן אזוי ווי זיך אליינס, והמכבדה יותר מגופו, און ער איז זיין ווייב מכבד מער ווי זיך אליינס, ס'טייטש ער וויל עסן דאס און זי וויל עסן דאס, און דו געסט זאגסט ניין, איך האב עס פאר דיך, ס'טייטש ס'איז א compromise פאר איר אז זי זאל הנאה האבן, יוסף ווי מער ווי דיך, איך האב בעסער ליב, האסטו בעסער ליב, זי האט אויך בעסער ליב, זיי איר מכבד מער, דאס איז נאר א משל, ס'איז דא נאך מער זאכן, והמדריך בניו ובנותיו בדרך ישרים, און איינער וואס ציט אויס זיינע זין און טעכטער זאלן גיין אויפן גלייכן און ערליכן וועג. דרך ישרה האב איך שוין אמאל געזאגט אז די גראדע וועג איז דרכי דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, ער זאל אויפציען זיין קינדער אין א peaceful וועג, אין א דרכי נועם'דיגע וועג, דאס מחנך זיין אויף א גוטן אופן, והמסיען סמוך לפרקן, און אזוי ווי עס קומט זייער צייט חתונה צו מאכן, מאכט מען זיי חתונה, עליו הכתוב אומר, אויף דעם שטייט די פסוק וידעת, אז וועסט וויסן כי שלום אהלך, אין א הויז איז דא פרידן, האוהב שכניו, איינער האט ליב זיינע שכנים, ער קומט זיך אויס מיט זיי, והמקרב קרוביו, ער איז מקרב זיין קרובים, והנושא את בת אחותו, דאס איז אינטערעסאנטע מין זאך, ער האט חתונה מיט זיין שוועסטער'ס טאכטער, פארוואס דווקא רופט ער אן דאס דאס, ווייל מ'זאגט אז א שוועסטער, א מענטש האט זייער ליב זיין שוועסטער, העט ער treat ן זיין טאכטער זייער גוט, דאס מיינט צו זאגן אז יעדער איינער זאל טרעכטן זאל treat ן זיין ווייב ווי עס וואלט געווען זיין favorite family דאס, דאס טייטש פון א איבערגעגעבנקייט. והמלוה סלע לעני בשעת דחקו, א מענטש זעט אז איינער וואס איז אן ארעמאן איז אין סטרעס און ער בארגט אים די געלט אפילו ער האט נישט קיין געלט צו געבן אבער ער בארגט אים עס אוועק ווען ער איז אין א נויט, עליו הכתוב אומר אז תקרא דעמאלס אז דו וועסט רופן און צום אייבערשטן והשם יענה, דער אייבערשטער וועט דיך ענטפערן, תשוע ווען ער שרייען ויאמר הנני. אברהם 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 ויאמר הנני. זאגט דער הייליגער זוהר, וואס שטייט ויצו אבימלך את כל העם לאמור. אבימלך, צו מיר לערנען די פרשה, איז גייט דא פאר נאכאמאל די story, אחותי, יא, אחותי קומט נאכאמאל פאר יעצט, די history repeat itself. דא קומט עס פאר אז יצחק, אז יעקב קומט אן דארטן, יעקב אדער יצחק? אבימלך, יצחק, right? ויצו אבימלך את כל העם לאמר, הנוגע, אבימלך האט באפוילן די גאנצע פאלק אזוי צו זאגן, הנוגע באיש הזה ובאשתו, מות יומת, death penalty, nobody can harm him, תא חזי, קום און זע, כמה אוריך להו קודשא בריך הוא לרשיעיא, וויפיל גוטס, וויפיל די מאריך אף, די אייבערשטער איז מאריך אף, אפילו ווען ס'קומט צו רשעים, בגין ההוא טיבא, פון ווי זעט מען דאס? ווייל דער גוטס, די אבות עם אבוהון קמאי, וואס אבימלך האט געטון מיט די מיט די אונזערע אבות, דבגין דהוא דלא שליטא בהאי ישראל, דהוא בגין וויבאלד בגין דא לא שליטא בהאי ישראל, האבן די אידן נישט געקענט שולט זיין אויף די פלישתים עד לבשר דרום בתרין, נאר ביז די לעצטע דורות נאך ביז דוד, ביז דוד האט די אידן און פלישתים זיך זייער גוט אויסגעקומען וועגן די בונד וואס זיי האבן געמאכט דעמאלטס און וועגן וואס זיי האבן געטון, ווייל אבימלך איז געווען גוטס, ער האט געטון גוטס, יאות עבד אבימלך, גוט האט אבימלך געטון דעבד טיבא עם יצחק, ער האט געטון גוט מיט יצחק דאמר ליה, וואס ער האט געזאגט פאר אים, הנה ארצי דאס איז מיין לאנד, לפניך וואס איז פאר דיר, בטוב בעיניך שב, וואס איז גוט פאר דיך קענסטו טון, און די זכות וועט אים ביישטיין פאר אים און פאר זיינע דורות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, חבל עלי, פארוואס זאגסטו ס'איז גוט? ס'איז א שאד, די רשעי, די ויסע דלהון, לאו איהי שלים, ווייל זייער טובה וואס זיי טוען איז דאך נישט שלימות, תא חזי קום און זע, עפרון בקדמיתא אמר עפרון קודם זאגט ער, אדוני מיין האר שמעני הער מיך צו, השדה נתתי לך, די פעלד האב איך שוין געגעבן פאר דיר, והמערה אשר בה לך נתתיה, איך האב עס שוין אזוי ווי געגעבן פאר free, נעם עס, די מערה, די הייל וואס איז אין דעם, נעם עס. לבשר אמר, א פסוק שפעטער זאגט ער, ארץ ארבע מאות שקל כסף, ס'איז דאך ווייניג בין חמאי. זעט מען דא אז אנהייב sound ט ער ווי די nicest guy, אפאר מינוט שפעטער געט ער אים די בעסטע, די בעסטע number, די בעסטע number. דא איינער זאגט מיך, יואלי וויפיל טשארדזשסטו פאר שבע ברכות, און איך געב אים די number, האסט עפעס א בעסערע פרייז? מאך איך עס דאפלט. זאגט ער, נאך געזאגט בעסער, זאג איך, בעסער פאר וועם? פאר דיך צו פאר מיך? ווער זאגט ס'מוז זיין בעסער פאר דיך, אפשר בעסער פאר מיך? so די זעלבע זאך דארטן, דער עפרון הסוחר, יא, עובר לסוחר, פלוצלינג עובר לסוחר, געב מיר די גאנצע, די cash, cash, cash. אויף הכא כתיב בקדמיתא, די זעלבע זאך דא, און אויב שטייט הנה ארצי לפניך, קודם זאגט ער אים, קענסט נעמען מיין לאנד און באזעץ זיך דערויף, ולבתר אמר, און נאכדעם האט ער אים פארטריבן, לך לך מעמנו, גיי פון דא כי עצמת ממני מאוד, ווייל זיי זענען שוין שטערקער און מער ווי מיך, so וואס עפעס זאגט מ'דארף זכות מגין זיין, וואס וואסערע זכות איז דא דא? אמר ליה ר' אלעזר, האט ר' אלעזר געזאגט, דא היא טיבא דעבד עמיה דלא נסיב מדיליה אבימלך כלום. אז ער האט נישט גענומען גארנישט פון די beginning, נישט נאר ער האט נישט גענומען פון אים, ער האט דאך געקענט, ער האט געזאגט איך בין זייער רייך געווארן, איך קען נישט פארגינען, געב מיך יעצט taxes, געב מיך דאס, ער האט גארנישט גענומען פון דעם, נאר וואס פארקערט, ער האט אים שיינערהייט אוועקגעשיקט, ושדריה בכל ממוניה, ער האט אים אוועקגעשיקט מיט אלעס וואס ער האט געהאט, ער האט נישט גענומען פון אים קיין tax, ער האט נישט גענומען פון אים קיין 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 שום toll, ער האט אים געזאגט קענסט גיין, ולבתר, און נאכדעם אזל בתריה איז ער נאך נאכגעגאנגען צו אים, למגזר עמיה קיום, צו מאכן מיט אים א א ברית, א בונד, ער האט געמאכט מיט אים א. די Abrahamic Accords, די ערשטע Abrahamic Accord האט ער געמאכט א peace. ואמר רבי אלעזר, און נאך א זאך האט רבי אלעזר געזאגט, יאות עבד יצחק, א גוטע זאך האט יצחק געטון מיט דעם וואס ער האט געמאכט א בונד מיט אבימלך, כדי ער זאל נישט צוריקהאלטן פון גראבן די בארות. אה, פארוואס? וואס מיינט די בארות? so בארות simple מיינט אז מען גראבט א גריב און עס קומט פון דעם וואסער, okay. but דא זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש אז ס'ליגט נאך אסאך מער באהאלטן ווי דעם, ווי סתם גראבן בארות. מ'זעט אינטערעסאנט, אלע אבות זענען busy מיט בארות, יא? ער גראבט בארות, בארות, וואס איז די בארות געגראבעכטס? זאגט ער ס'איז א מורא'דיגע טיפע זאך אין דעם. דהוא בגין דידע, ווייל ער האט דאך געוואוסט רזא דחכמתא, ער האט געוואוסט די סוד, די secrets פון אלע חכמות. השתדל, האט ער משתדל געווען, וחפר בארא דמיין, און ער האט געגראבן א באר מים. בגין לאתכפיא במהימנותא, כדי זיך צו מחזק זיין און שטארק און שטארקער מיט די אמונה, כדקא יאות ווי עס דארף צו זיין. וואס הייסט? ס'איז געווען א שטייט דאך אז אברהם יצחק יעקב האבן געהיטן די תורה נאך פאר די תורה איז געגעבן געווארן. so וואס הייסט? וואס וואס so וואס הייסט? וואס מיינט עס? ס'דא certain מצוות וואס זיי האבן געלייגט תפילין, זיי האבן אנגעטון ציצית, פון ווי האבן זיי געוואוסט אז עס איז שווארץ? זיי האבן געמאכט א שיען? וויאזוי האבן זיי געטון? נאר די זעלבע קשיא פרעגט זיך אויך ווען די אייבערשטער האט געוואלט געבן די תורה פאר די אידן, האט מען געזאגט, האבן די מלאכים געזאגט, תנה הודך על השמים, געב אונז די תורה. וואס תורה גייט מען זיי געבן? אז זיי זאלן כבד את אביך ואת אמך, זיי האבן נישט קיין טאטע מאמע, לא תרצח, לא תגנוב. so וואס הייסט די תורה? so די תורה איז א guide אויף צו טוען זאכן כדי אנצוקומען צו א certain אמונה און דביקות אינעם באשעפער. so ווען איינער טוט זיך אן תפילין, ער טוט עס, די מעשה ברענגט צו צו א certain connection. יא? so מען זאגט אשר קדשנו במצוותיו, דורך זיינע מצוות האסטו אונז אנגעברענגט צו אזא מין קדושה, צו אזא מין הייליגקייט. so די מצוות, די 613 מצוות, ברענגט אונז צו א level פון connection צום אייבערשטן. די connection צום אייבערשטן האבן די אבות שוין געוואוסט פארדעם. זיי האבן נישט געטון טאקע אלעס לויט די מעשים וויאזוי צו שפעטער באקומען און עס איז געווארן manifested אין די תורה דורך מצוות, דורך actual physical מצוות שקלא לולב און די אתרוג. but זיי האבן געטון וואס די לולב און אתרוג ברענגט צו. so ווען זיי האבן געוואלט לייגן תפילין זענען האבן זיי געוואלט זענען זיי אנגעקומען צו די פלאץ אז זיי זענען געטון certain זאכן כדי אנצוקומען צו די פלאץ ווי אונז קומען אן ווען אונז לייגן מיר תפילין. אדער נאך שטערקער, זיי האבן געוואוסט די shortcut, זיי האבן געוואוסט לכתחילה וויאזוי אנצוקומען אהין. so דאס איז געווען א זאך וואס הייסט באר מים. באר מים איז געווען א certain connection וואס זיי האבן געהאט, וואס דאס האבן זיי געטון צו פארשטארקערן די אמונה, צו אנקומען צו די פלאץ, און אזוי האבן זיי מקיים געווען די מצוות. בגין דלאתכפיא במהימנותא כדקא יאות, דאס איז געווען די secret פון די אמונה, איז אנצוקומען צו דעם. וכן אברהם, השתדל וחפר בארא דמיא, אברהם האט אויך משתדל געווען און געגראבן די באר מים, וכן יצחק, ביי יצחק שטייט אויך, יעקב אשכח אליהם אסתכן ויוסף אליהם, יעקב האט עס שוין געטראפן און האט זיך באזעצט דארטן, וכולהו אזלו בתריה, און אלע זענען געגאנגען נאך דעם, ואשתדלו בגין דאתכפיא במהימנותא, אלע האבן געטון די אלע זאכן, כדי צו אנצוקומען צו די שטארקייט און אמונה, אזוי ווי עס דארף צו זיין, אנצוקומען צו די פלאץ, צו קענען connect ן מיט די באר, וואס די באר ווערט אנגערופן שכינה. שכינה ווערט אנגערופן באר מים. so זיי האבן געוואלט connect ן צו באר, באר, האבן געגראבן א באר, האבן זיי געגראבן צו טרעפן די connection צו די שכינה אזוי ווי מען טרעפט צו מצוות. והשתא ישראל, ביי היינטיגע צייטן די אידן, אתכפיא בהו ברזא דפקודי דאורייתא, היינט קען מען זיך שוין אנכאפן מחזק זיין אין די secrets פון די מצוות פון די תורה, ווייל מען קען אנקומען צו די באר מים. וכגון, וויאזוי טוען א איד דאס אנקומען? כל יומא ויומא, יעדן טאג, אתכף בר נש בציצית, מען טוט זיך אן ציצית, דאיהי מצוה, דאס איז א מצוה, דאס איז א connector. ובר נש אתעטף ביה, און א מענטש איז זיך מתעטף מיט דעם, און דורך דעם קומט מען אן צו די פלאץ וואס די באר מים האט אונז געברענגט. הכי נמי, די זעלבע זאך ביי תפילה, מיט וואס קומט צו תפילין, דמנח ברישיה, ער טוט עס אן אויפן קאפ, ובזרועיה, ובדרועיה, און אויפן זרוע, דורך דעם קומט מען אן, מען connect צו די פלאץ אויך צו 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 די פלאץ. דאינון רזי עילאה, וואס דאס איז איינע פון, דאס איז די גרויסע סוכה כדחזא, מען קומט צו צו די פלאץ דארט ווי אברהם יצחק יעקב זענען אנגעקומען. אזוי ווי ס'שטייט אויכעט אז דארטן ביי די מעשה פון די פון די לעמעלעך און די און די האט אויכעט שטייט ער גענומען שווארצע מיט ווייסע, און וואס איז דאס? ער האט געהאט די secret פון די שווארצע תפילין פון די זיבן רצועות, ער איז דעמאלטס אנגעקומען, ער האט געטון אלעס אזוי אנצוקומען צו די secret ווי ס'ברענגט אונז צו. דען בגין דקודשא בריך הוא אשתכח ביה בר נש, דער אייבערשטער געפינט זיך דארטן און connect זיך דארטן צו א מענטש, דאתעטף ביה בתפילין, וואס טוט זיך אן מיט זיין תפילין, ואתעטף בציצית, און ער נעמט זיך ארום די ציצית, וכולא רזא דמהימנותא עליא, און אלעס איז די secret די פון אמונה עליונה וואס מען קומט אן צו, ווייל דא, ווייל דא, וועגן דעם, מאן דלא אתעטף בהאי, ולא אתעטף לאתכפיא בתפילה בכל יומא. איינער וואס טוט זיך נישט אן קיין ציצית, און ער ער טוט זיך נישט אן, און ער שטארקט זיך נישט אן צו טון תפילין יעדן טאג, דומה לי דלא שרי עם המהימנותא, איז גלייך אזוי ווי ער איז נישט connected, ער נישט ער רוהט נישט אין די אמונה אזוי ווי אזוי ווי עס דארף צו זיין, וואס אדם מנאי דחילו דמריה, און ער פארלירט די יראה, די יראת שמים וואס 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 דאס ברענגט צו. וצלותי, און אפילו ער דאווענט יא, איז זיין דאווענען לאו צלותא כדקיות, ס'איז נישט קיין דאווענען ווי עס דארף צו זיין. און בגין כך, און וועגן דעם, אבוהן, די אבות הקדושים, היו מסתקפא גוי מאמין ישראל, זיי האבן געווען connected צו דעם, זיי האבן געהאט די connected דורך באר מים צו די אמונה עליונה. בגין די בירא עילאה, ווייל די above בירא, די באר די רז דמהימנותא וואס דארט ליגן די secrets פון אמונה, פון די שכינה, שלימות, שרי בארי דארטן. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות יסודי התורה, כל השמות האמורות באברהם, דאס טייטש ביי אברהם זעהן מיר אונז שמות ווי אדון, אדון, שמי נא אדון, די אלע אדנות איז קודש, כאטשיג ס'קוקט אויס ווי ס'איז געשריבן געווארן ווי א לשון חול מיין האר, אבער זיי זענען הייליג, אף זה שנאמר אויך דארט שטייט אדון און אויב נוי, אם נא מצאתי חן בעיניך, מיינע הערן, אויב איך האב געפונען חן אין דיינע אויגן, הרי קודש ווערט אויך אנגערופן קודש, ווייל די ווארט האט אברהם געזאגט צו גאט, כל השמות האמורות בלוט, אלע שמות וואס עס שטייט אין תורה ביי לוט, חול, הייסט עס נישט קיין קודש. חוץ מזה, חוץ פון איין מאל וואס שטייט אל נא אדון שם הנה נא מצאתי עבדך חן, ווייל דארט בעט ער צו גאט בפירוש. כל השמות האמורות בגבעת בנימין, אלע וואס שטייט ביי די פרשה פון גבעת בנימין אין שופטים פרק כ, ווען די שבטים זענען ארויס מלחמה האלטן מיט שבט בנימין, קודש זענען הייליג. כל השמות האמורות במיכה, ביי די וואס שטייט ביי די אפגאט פון מיכה, חול זענען פראסט. כל השמות האמורות בנבות קודש, דארט שטייט ביי די נבות היזרעאלי ווען די קנעכט פון איזבל האבן אים ארויסגעגעבן א קלאנג אז ער האט פארשעמט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, זענען הייליג. כל שלמה האמור בשיר השירים קודש, אלע ווערטער שלמה וואס שטייט אין שיר השירים זענען הייליג, ווייל דאס מיינט דער אייבערשטער, מלך שהשלום שלו. והרי כשאר כינויים, ס'הייסט נישט אזוי ווי א יוד קיי וו קיי, אבער ס'הייסט אזוי ווי אלע כינויים, אזוי ווי חנה און רחם, חוץ מזה, אויסער וואס שטייט אין פסוק האלף לך שלמה, דארט איז נישט הייליג ווייל דארט מיינט מען דעם מלך שלמה. כל מלכיו האמור בדניאל חול, איבער וואס שטייט מיינט עס plain, ס'איז פראסט, ס'איז נישט הייליג. חוץ מזה, נאר דארט וואו ס'שטייט פאר דיר, פאר דיר, נאר פאר דיר, אנטי מלכא מלך מלכיום. דעמאלטס מלכיום מיינט מען, דו ביסט דער קעניג פון אלע קעניגן, מלך המלכים, והראי' כשאר הכינויים. און ס'האט א דין אזוי ווי אלע אנדערע צונעמען אזוי ווי רחם, חנן, וואס מ'מעג זיי אויסמעקן. זאגט די הייליגע מוסר, דע, זאלסט וויסן, כי בזכרון מאמרי חסידים מעשיהם, אז אט דעם וואס דו וועסט געדענקען וואס די חסידים זאגן און וואס זיי טוען, תשכיל, וועט זיך זיין הארץ אויפוועקן, און וועט זיך קליגן, ותשוב ליוצרך, און וועט זיך תשובה טון צו דיין באשעפער. אמר אחד מהם, איינער פון די חסידים האט אמאל געזאגט צום אייבערשטן, מי יצילני מעונשך, אויב איך וועל זינדיגן ווער קען מיך ראטעווען פון א שטראף, ובאיזה חבל אתמוך, אויף וועלכע שטריק קען איך מיך אנליינען זיך אנצוהאלטן אין דיר, אם תפסוק חבל רחמיך, אויב דו וועסט אפרייסן די שטריק פון דיין רחמנות פון מיר, והיום אשר תאמר, עס וועט קומען דער טאג וואס דו וועסט זאגן, לזכאים בואו, צו די וואס האבן זוכה געווען, קומט צו מיר, ולחטאים, און צו די זינדיגע, סורו ממני, וועסטו זאגן, קער זיך אפ פון מיר, לא ידעתי מאיזה כת אהיה, ווייס איך נישט פון וועלכע גרופע איך וועל זיין, צו דערנענטערן דיך צו דיר צוזאמען מיט צדיקים, אדער טאמער וועל איך ווערן דערווייטערט צוזאמען מיט די רשעים, אוי לי, וויי איז מיר, כי לפי מה שהוספתי שנים, ווייל ווי מער יארן ס'איז מיר צוגעקומען, הוספתי חטאות, וואס איך האב געוואלט מיינען אז ווי מער יאר איך טו מער מצוות אבער ליידער האב איך געטון מער עבירות, לפי מה שארך החיים, ווי מער מיין לעבן האט זיך פארלענגערט, האריכו פשעי, האבן זיך פארלענגערט מיינע זינד, על איזה מהם אתוודה, וועלכע זינד זאל איך זיך מתוודה זיין, ועל איזה מהם אבקש, און וועלכע זינד זאל איך בעטן מ'זאל מיך מוחל זיין, ודע זאלסט וויסן, כי אין תכלית העבודה, די עיקר דינען דעם אייבערשטן איז נישט מער, איז נישט מ'זאל זיך פייניגן, אכילת לחם שעורים, דאך מ'עסט ברויט נאר פון גערשטן און שתיית החומץ, מ'זאל טרינקען apple cider vinegar. אדער די אלע vinegars, וללבוש הצמר והשעיר, מען זיך אנטון וואלנע, די הארענע קליידער וועלכע זענען שווער פאר די פעלץ, נאר א פעלץ אנטון, אבל התכלית היא, און די עיקר איז, מען זאל דינען דעם אייבערשטן, קוק נישט אויף די אלע די אלע קליינקעפיגע זאכן, נאר להיות מרוצה כאשר ירצה השם, מען זאל זיין צופרידן אלעס אלעס וואס די אייבערשטער וואס פאסירט און וואס די אייבערשטער וויל, ואתה תמליך עליך השכל, זאלסט מאכן א שכל זאל זיין מלך, לאז דיין שכל שולט זיין, ס'נוצט. נישט סתם brains! כי הוא המדריך בדרך זו תלך, און דער שכל וועט דיך פירן זאלסט גיין אין די ריכטיגע וועג, אויב דו וועסט מאכן א decision פארן מיט שכל און עס האבן צו דורכטראכטן אויב if you're doing the right thing or not, און דיין שכל וועט דיך וועט דיך guide ן, איז גוט, והוא ימלוך עולם ועד, דער שכל זאל אייביג קעניגן אויף דיר, והיצר וכוחותיו עבדים לו, און דער יצר הרע. מיט זיינע כוחות זאלן זיין קנעכט צום שכל, ער זאל נאר אויסהערן וואס דער שכל זאגט זיך. לעבוד עבודת היוצר צו דינען די דינונג פונעם באשעפער, המטיב לכל ברוך הוא, דער אייבערשטער טוט דאך גוטס פאר יעדן איינעם, געלויבט איז ער, ותהיה מן המושלים ברוחם, זאל זיין פון די מענטשן וועלכע געוועלטיגן אויף זייער ווילן, שנאמר בהם, נישט זאגן איך האב נישט קיין קאנטראל, איך קען נישט, האסט קיין קאנטראל, לאז יא, גיי גיי יא קאנטראל. טוב ערך אפיים מגיבה, דער מענטש וואס קען זיך שטארקן אויף זיין כעס איז גרעסער ווי א שטארקע העלד. קען איינער האט דיך אויפגערעגט טאקע, מיך ארויסגענומען פון די כלים, מיך ארויסגענומען פון די כלים. okay דו שוואכעטשקע, מיך ארויסגענומען פון די כלים, קענסט קאנטראלן דיינע כלים? און משה ברוחם אלוקי עיר, און דער וואס געוועלטיגט זיין ווילן איז גרעסער ווי דער וואס נעמט איין א שטאט. דאס איז מענטשן וואס, איך זאג עס אייביג, די מענטשן וואס שרייען, באבאס דא אין שטוב בין איך! די זענען נישט באבאס. אז ער מישט האקן אזוי איז נישט באבאס. אז ער קען נישט געוועלטיגן מיט זיין, מיט זיין נעימות, מיט זיין שכל, און אזוי, אז ער מישט האקן דא, איז גרויסע צרות. ותאמר תזהר מקטע חנפים, און שטענדיג זאלסטו זיך געווארנט זיין פון די מענטשן וואס חנפ'ענען, אשר ריכטער כל היום יוספים, די גאנצע טאג זיי טוען זיי וואס מער זינדיגן, כאילו נרפים הם נרפים, זיי ווייזן ווי זיי זענען שוואך, ונהיה אימת הסיפים, זיי טוען אזויפיל זינדיגן ווי ס'זאל צעטרייסלען שוועלן פון די טירן, ותוחלת מצפים, זיי ווארטן אויס צו באקומען א מתנה פון די מענטשן וואס זיי חנפ'ענען, והם נחשים שרפים, זיי זענען ווי ברענענדיגע גיפטיגע שלענג, ודבריהם מתוקים מדבש ונופת צופים, זייער רייד זענען פול מיט זיסע האניג, מיט אלע זיסקייטן, אבער ס'איז פול מיט גיפט אינעווייניג. ולחמם און זייער ברויט לוחמים, ולחמם לוחמים ועוגת רצפים, זיי זענען אייביג פארנומען צו באקומען זייער ברויט און זייערע קיכעלעך, וזרעם זרע מנאפים, זייערע קינדער זענען פסול'ע, מליח עלי שיח קוטפים, מיט זייערע רייד רייסן זיי אויס וואס ביי יעדעם איז יענעם איז אויף זיין הארץ, חרטומים, אזוי ווי די מכשפים, אשפים, און מכשפים און תרחתימים, וירא את דבר השם, אבער די וואס האבן מורא פון די רייד פונעם אייבערשטן, ישקוט אדער לסיים, זאל זיך איילן צו קומען אין די טירן פון בית מדרש, ערב ובוקר וצהריים ביינאכט און צופרי און נאכמיטאג, שחרית מנחה מעריב, ושאו אליו כפיים, הייב אויף דיינע הענט צום אייבערשטן מיט תפילה, וכל מעשיך יהיה לשם שמים, אלעס זאלסטו טון לשם שמים. שכוח.